Былыр биир атыыһыт олорбут эбитэ үһү. Кини үс кыыстаах эбит. Атыыһыт биирдэ ыраах дойдуларга эргинэ бараары тэриммит. Кыргыттарын ыҥыртаан эппит: «Чыычаахтарыам, ыраах барар буоллум, эһиэхэ тугу бэлэх аҕалабын?» «Миэхэ чөмчүүк таастаах күндү саптаҕалаа» диэбит улахан кыыс. «Оттон миэхэ» диэбит орто кыыс, «саамай кыраһыабай, солко ырбаахы таҥаһына». Атыыһыт кыра кыыһыттан ыйыппыт: «Отто эн ханнык бэлэҕи ылыаххын баҕараҕын?» Онуоха кыра кыыһа хоруйдаабыт: «Аҕаа, миэхэ туох да наадата суох. Эн бэйэҥ эрэ тыыннаах, эргиллэн кэл, доруобай буол. Миэхэ бэлэх аҕалыаххын баҕарар буоллаххына, ол дойдуларга сылдьан сиэбит лэппиэскин хоруотун мунньан аҕалаар». Атыыһыт дьиктиргээбит да торсо барбатах, ыраах дойдуларга өр сылдьыбыт. Эргинэн бүтэн баран кыргыттарыгар сыаналаах күндү бэлэх бөҕөнү атыыласпыт уонна дойдутугар айаннаабыт. Кыргыттара аҕалара кэлэрин кэтэһии бөҕө кэтэспиттэр. Атыыһыт этэҥҥэ тиийэн кэлбит. Икки кыыһыгар ыарахан сыаналаах бэлэхтэри биэртэлээбит. Оттон кыра кыыһыгар лэппиэскэ хоруотун мунньан аҕалбыт. «Мин эн көрдөһүүгүн толордум тоойуом» диэбит атыыһыт. Ол гынан баран маннык кэһиини биэрэрбиттэн кыбыстабын даҕаны. Кыыһа тугу да саҥарбатах, саамай таптыыр ытын ыҥырбыт, ыт сүүрэн кэлбитигэр лэппиэскэ хоруотун сыллаппыт. Ыт сыллаан көрөөт, туора хаампыт. Онуоха кыра кыыһа аҕатыгар эппит: «Аҕаа, өскө лэппиэскигин хоруолары сиэбитиҥ буоллар, эн ыалдьыаҥ этэ, эбэтэр өлүөххүн да сөбө. Билигин эн тыыннаах уонна доруобай эргиллэн кэллиҥ. Миэхэ онтон ордук күндү, саамай сыаналаах бэлэх суох. Итинтэн ыла атыыһыт кыра кыыһын өссө күүскэ таптыыр буолбут.